Hai, kesini aku mau bikin slime. Ada clay sama slime warna kuning. Ini kita butuh 2 aja. Ini simpel banget, cuma 2 bahan kok. Pertama kita buka dulu yang clay ya. Oke, gini. Teksturnya enak banget ya guys. Gila, aku buang. Oh, 3 aja kan. Terus kita buka juga slime. Enak banget. Nah guys, aku lapar maka tadi ya apa aja kakak aku masukin telur. Ini kita ambil. Ini wow, sekarang. Oke, ini udah. Terus kita bikin mochi ya. Ini juga kita golongin aja. Terus ini kita besarin. Terus kita masukin dan kita tutup pakai ini slime-nya. Jadi deh mochinya. Terus kita campurin. Kita aduk. Maksudnya bahannya tuh cuma 3. Bahannya cuma 3 bahan doang. Nih, sekarang kita buang deh. Tuh bagus banget warnanya guys. Jangan lupa kita harus kasih air ya, karena dia tuh keras. Tuh kita celupin tuh, kayak gini. Kita kasih air lagi karena kurang banget ya. Masukin 2 kali aja masukinnya. Terus kita lanjutin di sini. Tuh nanti ya aku rekamin lagi karena aku mau aduk-adukin ini. Oke, udah jadi. Kita ASMR ya. Kita tanpa filter, warnanya cantik kan, tapi asli cantik banget guys. Kita ASMR. Ini warnanya memang kayak pudar di kamera, tapi asli cakep banget, kayak kuning keemasan gitu. Oke, itu aja bahan-bahannya. I'll be some watching. Bye bye. Itu dia kameranya. Bye bye.